Kaun ekj die waut froagen? Wan doa een groota Grizzly es em Woolt un jie wellen een Stich gonen, ekj kaun een feinen Rot fa junt. Wuarom wudd jie nich bloos eene Dakj metnämen, dan dee bloos unjadakjen un dan doa proowen to beräden, dee saul unjabliewen? Ekj frei mie sea fa vondoag zemorjes, wiels ekj weet, daut Gott woat een Deel Menschen frie moaken. Ekj sie sea mootich en dän Wajch. Aun de aundre Sied well ekj fuaz von Aunfank aun sajen, dit woat nich eene Bootschoft sennen, waut, I guess, fa mie sea leicht es von vetalen un fa junt nich sea leicht woat sennen to hieren. Wan jie mie goot jenuach kjanen, dan weet jie, daut ekj sie dis guy, waut wudd jieren jlikjen Menschen Moot to moaken toom läwen un väaren Wajch gonen un goode Entscheidungen moaken. Oba waut ekj junt well sajen es, dise Bootschoft woat probably een bät perseenlich sennen. Un dit es for sure nich PG-13. Ekj frei mie sea, daut de junge Menschen hia bennen sent, oba dee von junt Elren, waut wellen june Kjinja bewoaren fa some Dinja hieren, jie kjennen Entscheidungen moaken, either en Kjinjakjoakj nenbrinjen, ooda met dee een Stootje doa buten de Uaren to hoolen, ooda daut jie bennen, soo aus jie wellen, oba ekj well bloos sure moaken, daut jie daut weeten, daut wie junt nich aunschmäaren doonen. Wäa von junt denkjt von ieescht emol de oole Doag, aus wie Covid hauden? Sent de Jroots rut, nu woat hee wada von daut vetalen, nich? Denkjt junt daut, aus jie daut daut ieeschte Mol hieeden, daut doa soone Krankheit sennen, waut en China wia, un dan wia dee boolt opp de Welt vespreet, un aus daut eene Wäakj wia, dan docht jie noch soo, oh, daut woat nich soo schlemm sennen, daut es mol ea eene Krankheit jewast. Un meist boolt dan jinkj daut een Moonat, un twee, un dree Moonat aun, un meist boolt dan fungen wie daut aun to jleewen, un some von ons, wie jachten ons, wie säden, no, daut es nich soo, daut es bloos waut oppjemoaktet. Un wie wisten oba, aus daut ieescht 10 Moonat aunjinkj, un een Joa, un twee Joa aunjinkj, dan, aus daut nu waut oppjemoaktet wia ooda nich, wie wisten, daut wudd mea Menschen affecten, aus wie dochten, daut wudd mea Menschen beschädjen, aus wie dochten, daut wudd. Aules jinkj too un wie wisten nich, waut to doonen. Wia jie dan aul jebuaren? Waut wan ekj junt säd, daut doa es eene Krankheit oppjestonen, waut schlemma es aus daut? Waut wan ekj junt vondoag säd, daut daut jeft waut, waut väl mea Menschen haft jeaffected ooda beschädicht aus daut? Waut wan ekj junt säd, daut daut jeft waut, wua Menschen met beeinflusst worden sent? Daut passieet em Jeheimen, daut passieet em Diestren, daut passieet väl mea aus wie ons woagen von to vetalen. Daut passieet meist to aulemaun. De groote Trubbel es, daut wie wellen doa nich von räden, wie haben Angst von doa to räden. Daut es eene Krankheit unja de Dakj, daut es eene Krankheit, waut wie nich sea jieren wudden jlikjen von to vetalen, wiels wan ekj doamet kjamf, dan well ekj junt daut nich sajen, wan du doamet kjamfst, dan woascht du mie daut nich sajen. Daut es toom schämen, daut es toom oajren. Un daut es eent von Soton siene jratste Jereetschoften, waut hee haft jebrukt, om eent von Gott siene baste Dinja en dise Welt twei moaken. Nu, wie vetalden een poa Wäakj trigj, fungen wie aun met een nieet Thema, eene niee Rieej von Bootschoften, waut wie nanen Unja de Dakj. Un wan emma wie woaren von dise Sort von Bootschoften vetalen, bie ons tweschen aun, dan well ekj junt aul sajen, daut sent Themas, waut doa nich sea leicht sent von to räden, oba daut sent Themas, waut wie jleewen, dee sent wichtich jenuach, om dee nich bedakjen. Daut sent Themas, waut doa wee doonen, daut sent Themas, waut doa onjemaklich sent. Oba ekj well wada gaunz aum Aunfank sajen, wie vetalen nich von dit, om junt moaken bloos schuldich feelen un junt wieda doa nunja drekjen, wua jie sent. Wie vetalen von dit, om junt halpen, Heelunk un Rot un Jnod to finjen, om rutkomen. Wie vetalen von dit, wiels wie sent junt goot. Wie vetalen von dit, wiels Gott well frie moaken. Vondoag zemorjes well wie von Pornography vetalen. Un dee von junt, waut wellen gonen met de Kjinja toop enne Kjinjakjoakj sitten, dee kjennen. Pornografie ooda pornography, daut, dee von junt, waut daut Wuat nich ea jehieet haben, daut haft to doonen met aul dee Bilda ooda Videos, noakje Dinja to seenen, Sexläwen, waut Gott jemoakt haft, oba waut Menschen haben vedreit. Daut es von waut wie vetalen, wan wie von Pornografie vetalen. Soo, wie woaren daut Wuat hia mol brucken, bloos daut jie weeten. Un jo, soo aus ekj säd, Pornografie haft to doonen met Bieekja, either Bieekja ooda Bilda ooda Internet, de Dinja waut jie kjennen finjen online ooda en Videos. Aus ekj een kjliena Benjel wia, un ekj hab vejäten woo väl Joa ekj wia. Ekj woa veleicht sennen 5, 6 ooda veleicht uk aul 8, I don't know, ekj weet nich waut ekj wia, oba ekj jinkj een Dach no onse Nobasch, ne Lied en onsen Darp doa. Un ekj wull gonen met äare Kjinja spälen. Ekj jinkj mootich doa han, un aus ekj doa han kjeem, dan funk ekj äare Kjinja buten ver de Däa sitten met Bieekja. Un daut wia een gaunz kloaren Nomeddach äwa Dach. Un dee sauten buten ver de Däa met Bieekja, un ekj jlikj sea Bieekja, ekj jinkj doa han, wull met dee to Bieekja beseenen. Ekj wia excited. Un aus ekj dicht bie wia, dan sach ekj daut dee hauden Magazines von Pornography. Dee hauden Bieekja von dit Stoff doa. Mien kjlienet, onschuljet Vestaunt wist nich gaunz jeneiw waut nu. Numma eent, wia ekj haud kjeenmol von daut jehieet, kjeena haud to mie doavon jerät. Un ekj wia, soo wiet aus ekj weet, daut gaunz ieeschte Mol en Kontakt jekomen met irjentwaut soo staut. Un mien onschuljet Vestaunt wist nuscht von waut ekj doamet sull. Numma eent es, ekj wist nich aus daut rajcht ooda oajch wia, because dise Kjinja, dee wudden nich doa buten ver de Däa sitten, wan Mama un Papa bennen wieren. Oba dan docht ekj soo, no, de Elren woaren soo wajchjefoaren, dee doonen pleachen. Mie haud kjeenmol wäa jesajcht, daut ekj daut nich sull doonen. Un dan hab wie Bieekja beseenen. Un aus wie dee derchjeseenen hauden, dan rand daut een kjlienet Kjint nenn un druach daut gaunze Stekj voll Bieekja nenn. Dan fruach de Mama, aus dee noch mea kunnen, dan kjeem doa mau eent, noch een Stekj rut. Ekj weet nich, waut diene Jeschicht es, wan du denkjst aun, woo du daut ieeschte Mol en Kontakt kjeemst met dit. Un veleicht es daut nich, veleicht paussen diene Elren uk bäta no die opp aus dise Lied äare Kjinja deeden. Gott sie Dank, daut nodäm haben miene Elren väl met ons jedeelt un von soone Dinja vetalt. Oba some Menschen doonen nich. Some Elren, dee vetalen nie nich von dit Problem, dee vetalen nie nich von dit, von Pornografie. Un de groote Trubbel wia daut, von dan aun haud ekj waut jeseenen, ekj wia beschädicht worden, ekj wia jeaffected worden met waut, waut ekj niemols wist, waut daut wudd kosten un waut daut wudd doonen. Ekj weet nich, woo diene Jeschichten sent, ekj weet nich, waut du jedonen hast, oba irjentwua, aule von ons kjennen een Moment denkjen en ons Läwen, wua wie daut ieeschte Mol worden, soo to sajen, un wua wie en Kontakt kjeemen met daut. Some veleicht derch Bieekja, derch Posters, veleicht derch de Phones, de junge Generation vondoag, dee brucken nich Bieekja, nich? Dee haben aules en de Phones bennen. Oba irjentwua kjrie wie dit en ons Läwen nenn un wie, de Welt es voll von dit un wie, daut es doa toom han, daut es doa toom seenen. Un ekj well junt een kjlien bät wada de negative Sied vetalen, bloos om ons jewoa moaken, wäajen daut wie kjeenmol von dit vetalen. Es daut wichtich, daut wie some von dise negative Sied bloos seenen un waut daut kaun doonen. Nu, daut es schwoa Nummasch to kjrieen. Ekj weet, daut es schwoa, besonda en de christliche Welt es daut schwoa uttofinjen, wäa deit soo un wäa deit soo nich. Because wie jleichen doa nich von vetalen, wie jleichen daut nich äwa Deel to brinjen. Daut es mien Dinkj, ekj struggle doamet, ekj jleew, ekj doo auleen doamet strugglen, soo daut denkj wie meist emma nich. Doawäajen es daut schwoa, Menschen uttofinjen, wäa kjamft met dit ooda nich. Oba Studies sajen, daut wiet äwa de Halft von christliche Mana, soone waut Jesus kjanen doonen, dee admitting, dee wudden daut toostonen, daut dee met dit kjamfen, daut dee aun daut jebungen sent. Un een sea grootet Poat von christliche Frues uk. Een grootet Poat von christliche Frues. Nu, ekj vetal junt dit, wäajen wie wellen nich bloos enne Welt schaufen, wie wellen utfinjen, wua wie sent aus Famieljes, wie wellen utfinjen, wua wie sent aus Kjoakj. Un daut es wichtich, daut wie vetalen von dise Dinja, because wie räden doa nich von. Daut sent Dinja, waut unja de Dakj, soo to sajen, vestoaken es. Ekj weet nich, aus wie dee, woo mott ekj daut sajen, aus wie de Schwierichkjeit en dit seenen. Wäa von junt es mol gonen feschen? Ekj vejlikj met Angels to feschen. Doa sent twee Dinja, wan wie feschen doonen met Angels. Weetst waut daut es? Numma eent es, wie haben een Feschhäakjen. Un Numma twee, wie motten irjentwaut haben, om dän Feschhäakjen vestäakjen. Either een Worm ooda een Kniepa ooda irjentwaut, waut de Fesch moakt denkjen, daut dit es waut Feinet. Un wäa emma von junt met dit kjamfen deit ooda jekjamft haft en sien Läwen, jie weeten, woo daut schauft, ooda nich? Wie weeten, daut dit een Dinkj, waut doa sea hinjam Licht fierent es, because nu hia es wuarom. De Trubbel es nich, daut Sex domm es. De Trubbel es nich, daut noakje Kjarpasch domm sent. De Trubbel es, waut wie doamet jemoakt un jedonen haben. Nu, Gott haft Sex jemoakt, wie woaren daut niemols vejäten. Un Gott muak daut fa eene goode Uasoak. Okay? Oba waut wie doamet jedonen haben un waut de Welt ons haft jesajcht, daut wie daut brucken sellen, daut es een Häakjen, waut die well faustmoaken, oba daut es, soo to sajen, bebungen ooda bekrauselt met waut, waut doa schmock sitt. Wie haben een Biespel en de Bibel von, wua een Maun von daut vetalt. Un ekj wudd jlikj, daut jie wudden no Spricha gonen, Spricha Kapitel 5. Nu, wuarom ekj von Spricha vetal, because dis Maun, dee vestunt ea noch goot, waut daut wia. Salomo wia een gooda Kjennich jewast, waut doa väl Goodet deed, un dee haud goode Erfoarunk met Gott, oba dee haud uk Erfoarunk von sea, sea sikj deep wiet loten en dit Läwen nenbrinjen, wua dee sien Läwen met seksuelle Stuff vebrukt moaken deed. Dee schrift een Dach soo dit doa, daut finj jie en Spricha Kapitel 3, Varsch 5. Dee sajcht dus dit: Eene onbanje Fru, ooda daut meent eene huarerische Fru, eene Fru, waut doa bloos doa es fa aundre Mana. Dee sajcht, eene onbanje Fru, äare Wieed sent seet soo aus Honich, un waut see rät, es glata aus Eelj. Nu, ekj well hia nich äwa Frues grunzen, daut es nich mien Punkt vondoag. Because daut Problem es met de Mana, waut un Frues, waut Pornografie brucken. Oba waut ekj well han, jie sellen moakjen, woo Salomo met eemol aunfangt to vetalen von daut schmocke Bilt von waut dit, de appearance, ooda dit, soo aus daut von buten sitt. Dee sajcht, daut seet soo aus Honich un daut es glata aus Eelj. Dee jeft dit Bilt, toom siene Menschen to siene Tiet seenen, een sea schmocket Bilt von waut daut von buten sitt. Nu, dit es de Worm, soo to sajen, rom dän Häakjen. Dit es de apariencia. Oba dan jeit hee wieda un dee sajcht en Varsch 4, es dit oba. Nu, daut Wuat oba es wichtich, because dee wiest een Bilt, dan sajcht hee oba, un daut es een Kontrast, nu woat hee waut aundret sajen. Daut sitt schmock, daut sitt seet, daut sitt glaut, oba aum latsten Enj, un dit wudd ekj well von vetalen, doa kjemt een Dach en diene Tookunft, wua du woascht reality seenen. Wan du dän Häakjen ieescht hast, dan woascht du seenen, waut daut es. Un doa well ekj von vetalen, dee sajcht, oba aum latsten Dach es see soo betta aus Wormfrost un schoapa aus een dobbelschniedendet Schwieet. Äare Feet rannen auf nom Doot un de Gank fieet em Grauf nenn. Un soo aus ekj säd, dis Maun weet goot von waut hee rät. Dee rät von sikj aunschmäaren loten. Un dee rät von een Bilt han von waut doa schmock sitt un waut doa scheen sitt. Daut sitt seet soo aus Honich. Oba dan met eemol diat daut nich lang, dan es daut betta. Un de apariencia es nich mea doa, nu es daut reality. Un daut es, dee sajcht, daut es een dobbelschniedendet Schwieet, waut von bennen ons oppboaren deit un ons twei moaken deit. Un daut jeit langsom auf no een Grauf, auf no een Doot. Dee von junt, waut met dit kjamfen ooda han jekjamft, jie weeten, waut daut schauft, dee nich. Jie dochten, jie wudden waut seenen. Aus daut nu june Schult wia ooda nich, daut jie dit en Kontakt kjeemen daut. Oba irjentwua, wan jie jebungen worden, dan wist jie boolt, daut dit es schlemma aus ekj docht. Dit helt lenja aun aus ekj docht, daut wudd. Daut fieet mie deepa aus ekj docht, daut wudd. Un nu met eemol, dan well jie doavon loos un jie wellen doavon loos un jie weeten bloos onmäajlich, waut daut to doonen, because Soton haft een Wajch jefungen, om junt väalieen un sajen, jie motten dit han. Fa sea väl junge Menschen, waut sikj nich befriet han, dee han dan noch de Hopninj un sajen, wan ekj mie een Dach woa befrieen kjennen, woat daut aula äwa sennen. Lot junt nich aunschmäaren. Aul de Mana un Frues, waut met daut jekjamft han, ea dee befriet wieren, froag dee, aus daut aufjelascht wia. Daut wort bloos schlemma, aus dee befriet wieren. Wuarom? Wäajen daut es eene Krankheit, waut wie nich met jehaundelt han un wua wie met beschädicht worden sent. Un daut brukt Heelunk, om daut foadich moaken. Daut brukt Heelunk, om daut fixen. Daut befrieen kaun ekj nich wajchnämen. Daut es eene Krankheit, waut du met deep en dien Hoat met jedealt. Un daut es wichtich, daut wie von dise Dinja vetalen, because krakjt soo aus Salomo sajcht, hee sajcht daut dit es, waut daut sitt, dit es, waut daut werkjlich es. Un wan Soton ons ieescht en disen Häakjen haft, ooda ons väajeläajen haft, daut dit es, waut daut es, un dee ons kaun väalieen, dan feelst du die boolt schuldich, dan feelst du die, du best nich mea wieet, dan sajcht Soton to die, daut du best nich mea jeleeft, Soton sajcht, du best een bät garbage, Soton sajcht, du best, kjeena jleicht die mea. Jemeenschoft no Jemeenschoft met Gott un met Menschen fangt aun twei to bräakjen. Nu, dit Problem es jrata aus waut wie woagen ons tootostonen eenjemol. Because opp daut Enj von Läwen, opp daut Enj von Dach, fieet daut nom Doot. Un remember, daut es waut Soton well. Dee well ons stälen, dootmoaken un vedoawen. Ekj well noch eemol sea kloa sennen, daut Problem es nich Sex. Daut Problem es nich, waut Gott jemoakt haft. Daut Problem es, woo wie daut haben behaundelt. Un wan Soton ons kaun väalieen, daut wie dee sent stell jewast. Un by the way, wuarom Soton ons kaun väalieen äwa daut Problem, es because wie haben nich von vetalt. Wie sent en Diestren jewast met dit. Nu, ekj well junt nich bloos een Dach äwa domme Dinja vetalen. Ekj weet, some von junt sitten hia nu un sajen, okay, wan daut soo schwierich es, un ekj wist daut noch nich, daut ekj soo deep doabennen wia, un wan daut werkjlich soo domm es, aus waut du sajchst, es doa äwahaupt eene Mäajlichkjeit? Es doa Rot? Es doa Hopninj? Un ekj well to die sajen, doa es een Himmel voll Hopninj. Doa es een Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, voll Hopninj fa die. Oba du woascht motten daut enseenen. Du woascht motten nich dän Wajch gonen, waut du bat nu jegonen hast. Un ekj well junt een poa praktische Tipps jäwen. Oba ea ekj daut well, well ekj gaunz kort met junt bäden, bloos om dän Heiljen Jeist loten to junt vetalen. Ekj dank die, Jesus, fa met ons hia sennen. Ekj dank die fa daut du selfst läwen deist un selfst ons räden deist. Un ekj dank die, daut du nich bloos west ons moaken schuldich feelen ooda ons moaken domm feelen fa waut wie jedonen haben. Daut es Soton siene Oabeit. Soton siene Oabeit es ons doa nenn rieten un ons moaken domm feelen, daut wie nich wieet sent. Oba ekj dank die fa diene Jnod, diene Leew un fa dienen Fräd un fa diene Krauft toom heelen un toom halpen. Ekj bäd vondoag, daut du woascht räden met dienen Heiljen Jeist un daut du woascht leesen un frie moaken. Ekj woa dise Jeschicht nich läsen, oba wie woaren junt dee wäajen Tiet haben. En 2. Samuel Kapitel 11, wan jie wellen dän Tekst nämen un metläsen ooda metkjikjen, wie woaren en june Small Group Forms nämen, daut jie kjennen derch de Wäakj met dee schaufen. Een sea interessaunta Tekst von een Maun Gottes. Un ekj jleew, wie seenen sea, sea krakjt dän Pattern, woo Soton dit emma deit. Jie weeten, ekj jleew, waut nu von wäm ekj räd, nich? Daut wia een Maun, waut doa no Gott sien Hoat wia. Gott selfst säd, daut es een Maun no mien Hoat. Grootet Poat von de Bibel es jeschräwen derch disen Maun ooda von disen Maun. Doa sent meist krakjt 1000 Varschen von disen Hero en de Bibel bennen. Een gooda Guy, feina Guy, een erfolchrikja Guy. Wan sien Kjennich wudd 1000 Fiend oppriemen, hee wudd emma 10.000, weet jie noch? Een gooda Guy. Uasoak wuarom ekj junt daut saj, es wäajen kjeena entscheit een Dach zemorjes opptostonen un sajen, vondoag woa ekj mien Läwen vebrukt moaken. Kjeena, ekj hab noch kjeenmol wäm jehieet, wäa zemorjes oppsteit un sajcht, vondoag woa ekj mie bloos mol entscheiden, eene beese Entscheidunk to moaken en mien Läwen, miene Famielje bloos mol. Daut kjemt en een Wajch, wua wie ons vefieren loten. Dis gooda Maun, jie weeten, waut doa passieet. Dee läft een Läwen fa Gott un met Gott un groote Dinja passieren. Oba een Dach es dee wua, wua dee nich saul sennen. Dee kjikjt no waut, waut dee nich saul seenen. Un dee deit waut, waut dee nich saul doonen. Weet jie de Jeschicht? Dee es doa bowen opp disen Dak un dee saul bie een Kjrich sennen, dee es leewa tus un deit nuscht. Nuscht doonen es een sea groota Target, om daut du something woascht doonen, waut du nich west doonen. Nu, ekj saj nich, daut jie nich fräwen sellen. Waut ekj bloos proow to sajen, de Dinja, waut jie met june Phones doonen, de Dinja, waut jie online doonen, nuscht doonen, es sea jefäadlich, besonda fa junge Menschen, waut doa sieekjen, right? So, dee es doa, un dan sitt dee waut, un dee kjikjt, un dan ekjt dee doa, un dan holt dee sikj de Fru, waut sikj doa boden deit, remember? Un daut näakjste Poat von David sien Läwen woat aul en, daut es een Trubbel. So, nu deit hee aul sien Launt toloten, siene Famielje toloten, bloos om een Dinkj aun focussen. Woo well hee daut nu beschmäaren, waut hee jedonen haft? Dee moakt Menschen doot, dee endat de Strategies vom Kjrich, dee endat aules. Daut es een Doont, waut waut kosten. Nu prooft hee bloos noch dit Dinkj, waut hee nu jedonen haft, unja de Dakj nu to hoolen. Un some von junt weeten, waut daut schauft, nich? Wanea woaren dee daut enwoaren? Wanea woaren dee daut utfinjen? Wanea woat miene Fru daut weeten, waut ekj doo? Wanea woat mien Maun weeten, waut ekj kaun? Wanea woat daut rutkomen? Un wie proowen aules to doonen, wie kjennen bloos aun daut Dinkj focussen. Daut es, waut David deed. Nu, hia es daut goode Dinkj von David, daut dee haud een Frint en sien Läwen, wäa brow jenuach wia, een Dach no dän komen sajen, woo schient et met die? Un ekj weet nich, waut wudd to David passieet sennen, wan hee nich dän Frint jehaut haud. Een groot frätja Maun, waut sikj wuag, dän Kjennich en Jesecht to kjikjen un sajen, du best en Trubbel. Ekj weet nich du, oba wanea es daut latste Mol, wua irjentwäa die haft komen froagen, woo schient daut met dien Läwen en disen Area? Some von junt sajen, I don't know, ekj kaun nich denkjen daut latste Mol. Wanea es daut latste Mol, wua du hast wäm jefroacht: Woo schient daut? Wie sent aula groot, nich? Kjennen ons selfst kjemmren. Daut es de groote Trubbel von dit, daut wie vetalen nich von daut. Doa kjemt een Maun no David un dee sajcht to David, un daut es een sea weisa Maun, sien Nomen es Nathan, Natan, de Profeet, un dee kjemt no David, un dee haft een sea gooden Wajch om disen Kjennich aunkomen dit, because dee haft aul Menschen fa daut doot jemoakt, daut dee nich sullen enwoaren. Soo, dis Profeet, dee vetalt eene Jeschicht von een Maun, waut doa väl Schlajchtet deed. Aus hee foadich haft met de Jeschicht, dan David beesat daut, un dee oajat daut, daut irjentwäa wudd soo domm sennen aus daut. Dee steit opp en sien brennenden Oaja. Un dan wiest Nathan no dän un sajcht: "Du best de Maun, waut daut jedonen haft." Un ekj jleew gaunz opp iernst, daut daut es, waut die vondoag fält to hieren, daut du best de Maun, du best de Fru, waut en Trubbel es. Wäajen wua du best un waut du jedonen hast. Un ekj saj daut nich opp soon Wajch, daut ekj die well doa dol drekjen un schuldich moaken feelen, oba hia es daut goode Dinkj von de Jeschicht. David wia smart jenuach, dee wia smart jenuach, om nich disen Maun doot moaken, oba ut een deemootjet Hoat Buss doonen un sajen: "Ekj sie en Trubbel." Läs de Jeschicht. Un wan jie Poat von de Bibel läsen, soo Psalm 51, doa vetalt hee von, woo dee sien Hoat bloos utschett, no Gott un no Menschen. Un hee sajcht: "Ekj sie en Trubbel un mie fält Help." Un dan woa jie doa aun, woo dee aunfangt to läwen un woo dee aunfangt frie to woaren, woo dän jeholpen woat. Un dan enne Städ daut Gott daut unja de Dakj dakjen deed, daut kjeena daut sull enwoaren, dan sat hee de Jeschicht en de Bibel nenn, om ons wiesen, woo wie kjennen frie woaren, om ons wiesen, woo daut schauft, wan wie op sennen un vetalen. Because daut es wua Frieheit licht, daut es wua Heelunk licht. Wie brucken ons unjarenaunda. Nu, ekj well wada sajen, waut ekj foaken jesajcht hab. Gott päakat nich aun die, om die wee doonen. Gott päakat nich aun de Dinja, waut die wee doonen, om die noch dolla wee doonen. Dee foot aun, dee schieet aun, wua du en Trubbel best, because dee well die doa rut halpen. Dee well die diene Fräd, diene Freidichkjeit un diene Fräd trigjjäwen. Fa de näakjste 3 Stunden, waut wie hia noch haben, jankat mie een poa sea, nich jleewen, ekj meen nich 3 Stunden, oba fa de näakjste Tiet, waut ons äwablift, well ekj junt een poa sea praktische Dinja jäwen, waut ekj jleew, die woaren halpen, om, wan du met dit kjamfen deist, wan du met dit strugglen deist, om die wiesen, woo kaun ekj Staupen nämen un Staupen nämen, om doavon loos. Nu, vejät nich, daut ekj vetal von dee, soo aus wan wie christliche Mana un Frues sent, waut doa Jesus kjanen, wie vestonen de Erleesunk, wie vestonen daut Bloot von Jesus Christus. Ekj näm aun, daut wie weeten, von waut wie vetalen, because daut es essential to dit. Daut es wichtich, daut wie daut vestonen, daut Jesus sien Bloot es jenuach, om ons raden. Oba doano, wan wie vetalen von Staupen nämen, om frie woaren von dit, daut meent nich, daut ekj mott dise un dise un dise Dinja doonen, om bätra Christ woaren. Ekj doo dee, wäajen ekj sie een Christ. Ekj doo dee, wäajen ekj sie Jesus sien Kjint. Ekj doo dise Dinja, because ekj well een bätret Läwen haben, een bätret Läwen moaken fa de Menschen, waut om mie sent. Vestoot daut rajcht? Soo, hia sent een poa Dinja, waut ekj jleew, sent sea, sea wichtich. Un daut ieeschte es soo eefach aus daut woaren kaun, oba hia opp met dänselwjen Wajch gonen, doo waut aundret en de Städ. Nu, ekj wensch, ekj wuag mie to junt to vetalen von Jeschichten von Junges uk Mejales, waut ekj un miene Fru haben derch de Joaren jeholpen. And by the way, ekj weet nich, aus ekj ever von Thema jerät, un dee haben mie jefroacht, opp veschiedne Städen foaren to räden von dise Topics. Un daut es interessaunt, woo väl Menschen irjentwua sitten un dee wellen frie sennen von dit, oba dee weeten nich woo, because see sent bloos jeheakt, dee sent jebungen. Un wan dee dan frie woaren derch de Tiet un Staupen jenomen, emma wada woa ekj en, doa sent een poa Dinja, waut doa sea essential sent. Un eent es, sea wichtich sent. Eent es dit. Wie jleewen, wie woaren nu bloos brucken eene Entscheidunk moaken, dan kaust du wada dänselwjen Wajch gonen, aus waut du jegonen hast. Du kaust dien Phone wada fa de näakjste Doag doamet hannemen, waut du hast. Du kaust irjentwua auleen fa die sitten un daut Internet nich restricted haben. Du kaust daut doonen, waut du bat nu jedonen hast, un du woascht okay sennen, because du hast eene Entscheidunk jemoakt. Daut schauft nich soo daut. Un sorry, daut ekj soo lud sie, oba stupid es daut to denkjen. Because daut es eene seksuelle Vesieekjunk. Du woascht motten waut aundret doonen un eene aundre Routine moaken. Wan du fa een Walk wurscht gonen, een Dach em Woolt, un du wurscht dien Stich haben, wua du aule Dach jeist, un du met eemol een Dach zemorjes een groota Boasch opp siene Hinjafeet ver die. Waut wurscht du doonen? Un dee stunt doa un brelld un dee wull die oppfräten. Waut wurscht du doonen? Ekj weet nich, waut ekj wudd doonen, ekj weet nich, waut du wurscht doonen, oba een Dinkj weet ekj, wurscht du nich doonen. Du wurscht nich dänselwjen Wajch gonen. Du wurscht irjent waut aundret doonen. Un daut es väl schlemma met Pornografie aus een groota, hungrija Boa. Oba wie behaundlen Pornografie soo aus, daut woat aul schaufen. Du hast kjeene Idee, waut die daut kosten woat, wan du woascht dän Wajch wieda gonen. Doo waut aundret. Doo irjent waut, oba go nich dänselwjen Wajch. Because du woascht motten dien Vestaunt fresch belieren, een aundren Wajch to nämen, aundre Dinja to doonen. Un waut emma daut fa die meent, oba nich daut Läwen soo läwen aus waut du best. Because du weetst aul. Du weetst aul, woo väl die daut bat hia jekost haft. Du weetst aul, woo foaken du hast wullt opphieren. Du weetst, woo foaken du zemorjes oppstunst, sajchst: "Ekj well et nich doonen." Dan deist du daut wada. Nich dänselwjen Wajch gonen. Waut emma du deist. Oba nich to velenjen, doo waut aundret. Aun de Städ. Daut tweede Dinkj, waut sea wichtich es, es nich endoont sennen, oba leewa kluak. Nu, daut saj ekj to wada, to Christen, daut saj ekj to junt, waut doa kluak sent, oba wan wie soo läwen, aus wan wie kluak sent, nich bloos endoont sennen un sajen: "Oh, daut woat aul somehow schaufen", because dit es wua David selfst un soo väle Menschen met kjamfen. Dee jleewen, daut daut woat aul schaufen, un dee sent endoont äwa Dinja. Nu wada, wan dis Boa doa em Woolt wia, du wurscht nich hangonen un dan wurscht du dän Boa doa seenen, dan wurscht du sajen: "Ekj hab de Bibel. Ekj woa am bloos miene Bibel wiesen, ooda ekj sie een stoakja Christ, ekj woa am miene Muscles wiesen, un du, soo steit bie dän." Waut wudd halpen? Nu, ekj saj nich, daut du nich stoakj best, ekj saj nich, daut du nich een Christ best. Ekj saj bloos, daut du woascht motten Entscheidungen moaken, du woascht motten kluak sennen, om Entscheidungen moaken, waut rajcht sent. Ekj weet, du best een Christ, ekj weet, du best bekjieet. Oba daut meent nich, daut dis Monster die nich woat komen, waut doonen. Wie seenen too väl Menschen, waut doa endoont sent äwa dit un dee moaken stupid Entscheidungen. Nu, ekj well hia sajen, daut moaken. David, kjeen Kjennich, kjeen Kjrich, kjeene Häad Soldoten kunnen waut doonen. Kjeena kunnen destroyen, twei moaken. Oba dit kjliene, diestane, jeheime Dinkj, daut brukt disen Kjennich von bennen twei. Daut wia jenuach, daut hee selfst, siene Famielje en Israel fa Joaren must lieden. Daut es nich daut wieet, endoont to sennen. Daut es nich daut wieet. Sie kluak, moak Entscheidungen, ea daut waut doa es. Vestäakj daut nich, dakj daut leewa opp. Nu, dit es schentlich sea onjemaklich. Un ekj weet, some von junt, jie moaken doa meist naut, wäajen dit well jie nich hieren. Oba dit es soo wichtich. Wie haben emma dise domme Idee jekjräajen, daut wan ekj dit woa sajen, dan woaren aule no mie aundasch kjikjen. Wan ekj dit woa sajen, woa ekj kjamfen, dan woaren dee mie nich mea jlikjen. Wan ekj dit saj, dan woa ekj velieren. Du hast kjeene Idee. Du hast kjeene Idee. Un ekj well mie to sajen, de gaunz eensje Wajch toom hia rutkomen, es daut du woascht motten to Gott vetalen un to Menschen vetalen. Ekj sie driest met junt, oba ekj meen daut soo. Jie woaren motten eene Entscheidunk moaken, wua jie dit opphieren met unja de Dakj loten, jie woaren dit. Kaun ekj waut froagen? Wan du een groota Grizzly es en Woolt un jie wellen em Stich gonen, ekj hab een feinen Rot fa junt. Wuarom wudd jie nich bloos een Dakj metnämen, dan dee bloos unja dakjen un dan du proowen to beräden, dee saul unja bliewen? Proow daut, ekj jleew, woat schaufen. Right? Wuarom doo wie daut? Because wie haben Angst, wie schämen ons un wie jleewen, wie woaren jeheelt woaren. Wie woaren doa noch rutkomen. Een Dach. Remember daut dis Wajch, dee jeit rauf un rauf un rauf un rauf. Du woascht nich bäta. Du woascht schlemma, unless du woascht doavon vetalen. Un daut es wuarom wie jleewen, daut et soo wichtich, daut wie ons wada to Menschen, to Gott vetalen. Wie haben disen Varsch en Jakobus 5, sea missbruckta Varsch. Jakobus 5, Varsch 16, wua Jakobus sajcht, wie sellen gonen onse Sind bekjanen. Wie haben daut aus Mennoniten eenjemol jebrukt, om to sajen, daut wie sellen no de Eltestasch gonen, aules sajen, waut wie jedonen haben en ons seksuelle Läwen, un waut dee ons dän Wajch veleicht opmoaken em Himmel. Daut es waut wie daut jebrukt haben, oba daut es nich waut daut meent. Dee sajcht, wie sellen onse Sinden bekjanen, to Gott un to Menschen, soo daut wie kjennen jeheelt woaren. Daut haft nich to doonen met die sajen, aus du mie woascht vejäwen, daut ekj em Himmel nenn kaun. Daut haft to doonen met die metdeelen, wua ekj sie, soo daut ekj kaun jeheelt woaren von dit. Nich daut ekj woa en Blott nenn faulen, oba ekj woa jeheelt woaren. Daut es wuarom wie Dinja vetalen. Wie brucken ons unjarenaunda. Un ekj wensch mie, daut wie sellen mea un mea sennen, wua Menschen wudden openlich von dit vetalen un sikj Frind sieekjen, waut wie vetruen, Accountability Partners haben, wua wie sajen: Hool mie veauntwuatlich, soo aus Nathan David deed. Saj mie daut, waut du sitst von mie, froag mie, waut daut jedonen haft dise Wäakj. Un ekj well waut to junt sajen. Honesty, Oprechtichkjeit es butajeweenlich wichtich en dit. Un ekj well mie, daut es dit to sajen, un dit es een grootet Mul voll jesajcht, oba ekj meen et soo. Du best mau bloos soo stoakj, aus du oprechtich best. Du best bloos soo stoakj, aus du oprechtich best. Soo, lot mie daut een kjlien bät aundasch sajen. Wan du nich oprechtich best met diene Menschen, waut die froagen, dan best du schwak. Wan du woascht derchsechtich sennen un von dit vetalen, dan woascht du stoakj. Because soo, wie haben wada jesajcht, daut Sind woat daut gaunz dollste Jeheemnis em Diestren. Daut wua Soton ons kaun väalieejen, daut wua Soton ons kaun oppmessen. Daut es een Doont. Daut es een Doont, wan du daut sajchst, daut es een Doont, wan Menschen daut hieren. Wan du Frind hast, waut die jlikjen, wan du Frind hast, waut du vetruen kaust. Oba eemol woascht een poa Dinja enwoaren. Numma eent, dee kjamft uk met soont. Veleicht. Numma twee, daut woat mie nich dolla moaken, daut woat mie heelen. Daut woat mie halpen. Oba wan wie von daut vetalen, wan wie op sent. Daut vieede Dinkj, waut ekj gaunz kort well sajen, es dit. Lot nich de Däa op. Un ekj weet nich, woo ekj dit well sajen opp een respektvollen Wajch, because, wada, wie jleewen, wie sent soo kluak un wie sent soo stoakj un ons kaun nuscht passieren. Un du best rajcht soo wiet aus daut om dien jeistlichet Läwen jeit, because Jesus haft die vejäft un du best opp dän Wajch nom Himmel. Okay? Oba wie motten de Däa toomoaken, wan wie denkjen aun disen Prozess von Heelunk finjen. Un ekj weet nich, woo ekj daut aundasch well sajen, aus du woascht motten some restrictions to die moaken, wua du de Däa toomoakst un sajchst, en dise näakjste Tiet woa ekj waut nosaten, daut ekj bloos nich kaun. Un veleicht meent daut en dien Phone, veleicht meent daut, fa mie es daut sea wichtich. Wan de Boa doa soo es, by the way, de Bibel sajcht, du saust von seksuelle Vesieekjunk rannen. Dee sajcht, du saust Soton wadastonen, oba von seksuelle Vesieekjunk saust du utkjleiwen. Daut es waut de Bibel sajcht. Soo aus Josef em Oolen Testament deed. Nu, wan du dän Boa doa soo latst, doa sent twee Dinja, waut ekj jleew, du wurscht nochdenken. Wan du wist, doa wieren Menschen, dee wurscht schrieen, dee wurscht op sennen, dee wurscht Menschen daut sajen, dee wurscht dän uk proowen unja to dakjen un kjeem dän wiesen, dee wurscht gonen vetalen von disen Boa. Oba wan du dan no Hus rannst un en Hus best, du wurscht nich de Däa oploten un du weetst, de Boa kjemt hinja die. Du wurscht nich de Däa oploten un sajen, dee woat aul nich nenkomen, dan gonen schlopen un diene Kjinja doa loten un diene Famielje doa loten un dan wurscht du bloos schlopen gonen. Du wurscht de Däa toomoaken. Kjikj nu, waut fa een Christ du best. Du, wan du daut wurscht du daut doonen. Un wan daut fält, eene stoakjre Däa to buen un buen eene stoakjre Däa, doo irjentwaut, daut du nich, daut dis Monster nich kaun die kjrieen. Because du weetst daut sea goot, daut du best vulnerabel. Du weetst daut sea goot, daut du best, du hast aul lang jeprooft. Un wan jie Help brucken toom restrictions aun june Phone ooda aun june Famielje Phone ooda irjentwaut noch, nu, ekj saj euch, daut dit daut Problem eliminating deit, because et mott von Hoat komen. Oba ekj hab eemol dit jesajcht, ieescht emol, wua wie oppwussen, daut wie musten Stekj von Bieekja haben toom seenen, wie hauden goanich Internet. Wua jie junt woagen, een grooten Pile von Magazines opp jun, en jun Washroom lijen haben un een poa opp dän Desch. Un dan wajchfoaren un june Kjinja seenen nich to seenen. Du wurscht die nich mol vetruen, wurscht. I don't know, waut du wurscht doonen, oba du wurscht die doa emol lijen haben. Daut wudd stupid sennen. Oba met onse Phones un ons Internet doo wie daut. Dee woaren daut aul nich seenen. Daut es lang nich soo leicht to seenen, lang nich soo leicht to kjrieen. Remember, daut es 24 Stunden, 7 Doag de Wäakj, een Klick auf von daut emma doonen. Väl oaja aus Bieekja. Ekj proow junt nich bloos daut Problem to wiesen. Ekj saj, pauss opp, moakt de Däaren too, doot junt eent aus Famielje restrictions buen, wua jie sajen, wie woaren de Däaren toomoaken, toom Heelunk kjrieen un toom oppaussen aun ons. Un froag, wan jie wellen weeten, woo un waut to doonen, because, soo aus ekj saj, wie haben väle, väle, väle Menschen jeholpen. Un ekj sie emma wada dankboa, wan Menschen trigjkomen un sajen, miene Kjinja ooda ekj selfst ooda wan dee opp sent un sajen, ekj hab lang met aunjekomen, wie sent frie jeworden wäajen some von de Dinja, waut jie jeholpen haben, un daut halpt. Daut latste Dinkj, un dit es fa mie noch daut Wichtichste, un dit es sea perseenlich, oba ekj well han, jie sellen daut doawäajen hieren. Hia opp met die schlajcht lieden kjennen, ooda die hausen, doa leewa dän Monster ooda daut, waut doa aunjeit, schlajcht lieden. Because dit es Soton sien beesa Wajch von met Pornografie dealen. Wan du ieescht entlich daut jedonen hast, wan du entlich jebungen best, dan woat Soton aules doonen von dän Dach aun, om to sajen, du best een Beesa. De Trubbel, by the way, wuarom de mieeschte Menschen Pornografie watchen doonen, es because dee jleewen, dee sent nuscht wieet. Daut es de Trubbel toom Aunfank. Un dan woat daut noch de Trubbel, daut wie ons doaderch, daut es bloos een Rad, waut doa kjeen Enj haft. Je dolla woascht du daut doonen, je dolla woascht du die schlajcht lieden. Because wie weeten, daut es oajch. Wie jleewen, wie kjennen nich von loos. Hia opp met die schlajcht lieden kjennen, doa leewa daut schlajcht lieden, waut die to hoolen kjrieen well. Soton es de enemy. Soton es dee, waut es jekomen, toom stälen, dootmoaken, vedoawen. Du best jeleeft. Soton well nich han, du sust daut weeten. Oba rajcht nodäm daut du aul daut jedonen hast, waut du jedonen hast, aulawäajen jewast best, wua du nich sust sennen, aules jeseenen hast, waut du nich sust seenen, Gott siene Leew fa die es nich weinja jeworden. Gott leeft die, because hee leeft die. Un daut es wuarom wie Entscheidungen moaken, toom läwen, daut et Senn moakt. Nu, ekj weet nich, wua du vondoag best, because weinich, weinich Menschen vetalen von dit. Oba ekj wensch vondoag zemorjes, ekj wensch vondoag zemorjes, wurscht du perseenlich eene Entscheidunk moaken un sajen, ekj weet, daut es een Problem, because du weetst, daut es een Problem. Nich bloos seenen, daut daut een Problem, oba uk seenen, woo schwierich dit Problem kaun sennen, wan du dän nich woascht enne Tiet met haundlen, because du woascht diene Fräd un diene Fräd un dien Läwen un diene Famielje un waut emma du leiden deist un waut emma, du woascht Dinja twei moaken un Menschen beid un rom die. Kjikj no de Schwierichkjeit von waut et kaun brinjen. Oba dan well ekj han, du sust doaraun denkjen, daut du nich woascht, ooda du woascht eene Entscheidunk moaken un nich stell sennen von daut. Un ekj wudd jleichen, daut jie wudden oppstonen, wäarent de Worship Team oppkjemt, un ekj wudd jleichen, gaunz kort met junt to bäden. Aus eene Kjoakj, ekj kaun mie nich väastalen, waut dit wudd sennen, wan wie met eemol säden, hey, weetst waut? Ekj weet, wäa ekj sie en Jesus. Ekj weet, waut hee haft fa mie jedonen. Un ekj hool mie doafäa. Ekj weet, ekj sie jerat. Ekj weet, ekj sie jeleeft. Ekj weet, ekj sie vejäft. Doawäajen moak ekj Entscheidungen, toom en disen Area von mien Läwen wausen, toonämen, Dinja aun Sied schaufen, aundre Wäaj nämen un endren. Op sennen un vetalen. Nu, ekj wudd jleichen, daut jie wudden met mie toop bäden. Ekj wudd kjeen von junt moaken de Haunt opphäwen, toom junt nich enne Schaund brinjen. Oba daut es perseenlich tweschen die un Gott. Saj to Jesus: Dankscheen fa vondoag mie no dise Städ brinjen. Dankscheen, Jesus, fa Jesuntheit, daut ekj kunn bat hia komen. Un dankscheen, daut ekj diene Wieed jehieet hab. Ekj dank die, daut ekj de Schwierichkjeit von dit Problem sie enjeworden. Oba deep en mien Hoat hab ekj aul lang vesocht von dit loos un mie es daut schwoa. Un vondoag näm ekj aun, daut du mie noch emma jleichst, un ekj näm aun, daut du mie goot best, aus ekj sie. Un ekj näm vondoag eene Entscheidunk, dit opptodakjen. Gott, ekj moak mien Hoat op fa die. Mie schämt sikj daut. Mie schämt sikj daut fa die un fa Menschen. Oba ekj weet, daut du best mie doano goot. Vondoag zemorjes, krakjt nu moak ekj eene Entscheidunk, krakjt nu, woo onjemaklich daut es. Ekj well gonen to de rajchte Persoon von dit vetalen. Ekj well Heelunk, ekj well Fräd, ekj well miene Fräd trigj han. Un ekj well eene Entscheidunk moaken, daut ekj nich well mea un mea Menschen met dit wee doonen. Krakjt nu, woo jeheem dit es, krakjt nu, woo diesta ekj dit jedonen hab. Ekj weet, Menschen woaren doarunja lieden, wan ekj nich woa opphieren. Ekj bäd en Jesus sienen Nomen fa Heelunk. Ekj bäd fa deepe Ensecht en mien Hoat un fa Freidichkjeit met dit to haundlen derch de näakjste Tiet. Ekj dank die, Jesus, fa mie frie moaken un ekj dank die fa mie frie hoolen en Jesus sienen Nomen. Amen. Näakjste Wäakj, woa wie von de Topic wieda vetalen un besonda vetalen von woo kjenn wie Heelunk finjen un praktische Wäaj finjen, toom mien ieejnet Hoat un onse Famielje halpen met daut. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.